Tini BJP hapangni bo Jonojati Morchani GS tongmani tabuk bo Jonojati Morchani GS yakarwi Tipra Mothao happaikha chini borom gwnang Bidyut sir, chwng Bidyut sir bai kisa koklam salaiano. Sir, puilano Daily Koktwma nono lamsogo. Hambai. Hwnkhe sir, tabuk ani puila nini thani sungna muchungma hwnkhe nwng khoroksa BJP Jonojati Morchani GS tongmani. Tamoni bagwi nwng o post no yakarwi Bubagrani thansani o nwng phainani kwlaikha, abono kisa saimana muchungo. Asole borokni se chalai phaio. Bodolni chalna muchungya phano borok gothokyani bagwi borokni chalai ang phaikha. Phaioi ang Mothao phaikha. Tamni bagwi hinkhe ang nukha BJP o je experience gwnang, je qualified, academic qualified, aborokni kunu dam kwrwi. Je borok kwtal kwtal experience kwrwi borokni se dam. Jemon, oro chini manoniyo Reboti Tripura MP, chini sangsad, bini bo aro dam kwrwi, tabuk khe Patal Koinani se dam. Hinkhe bono tabuk porjonto se quarter rijaya kho, chini MP saheb no. Bini house guard noroi rio, bini PG rok baksano noroi rio. Kintu tabuk je kaisa bwrwi thang habwi mani o swkango, bono khai PG bo rio, escort bo rio, quarter bo rio. Aboni bagwino je tabuk BJP Jonojati Morcha khlainai rok, borokni bisingo bo tekto nangjak tongo. Chini bisingo je experience gwnang, je competency tongo, academically qualified, politically qualified, o borok rokno khai samung khlai rijakya. Je borok rok kwtal, samung rwngya, buini party ni romwi tummani, amtwi rokno hwnkhe borokno khai borom ri khlai rio hinwi. Je kwcham BJP rok hakchalo thangwi no adi BJP hinwi jonom wngkha. Je BJP rok kwcham rok khlai thang phano borok hakchalo thangwi biyang biyang thanani hinwi uansuk tongma jorao baksa Mothao phaio. Jotono Mothao phai tongo. Ang tabuk Mothao phaimani ulo borok bo nuhugwi ang bo phaisinai hinwi nuhunjaya oino phaimaro ang nugwi tongo. Aboni bagwino Bubagra tabuk jehetu thansa wngdi phaidi hin tongmani jorao chwng hakchalo tongwi chaya. Tamni bagwi hinkhe age se Raj poribar ni borok lead khlaiya. Tabuk to Raj poribar ni borok direct lead khlaikha hinkhe ba proja rok bono rukthana nango. Raja hinkhe bo mwtaini soman. Borok tabuk lead khlaiman jora chwng hakchalo tongnani uchit ya, chwng jotono ago phainani uchit. Abo ang uansugo. Hwnkhe sir tabuk tei kaisa nini thani saimano muchungma khai, nwng tabuk BJP party Mothani bodol yakarwi Bubagrani thansani mario phaikha. Hwnkhe aro tabuk Bubagrani je naharmung, a naharmung no nwng bwswk jora twi chajak abo kisa saimano muchungo. Bubagrani naharmung chajagwino ang phaio. Bubagrani naharmung bai RSS ni naharmung pherlaiya. Tamni bagwi hinkhe RSS hinkhe Okhondo Bharat naio. Hinkhe Bubagra hinkhe Okhondo Tripura naio. Abono English bai Greater Tipraland hinkhe ta aswk se bwlai. Ke BJP saka khe kaham, RSS saka khe kaham, Tipra Mothani Bubagra saka khe hamya haiya bwlai. Okhondo Bharat hinkhe Bangladesh, Pakistan ni Hindu bo chini. Okhondo Tripura ba Greater Tipraland hinkhe Bangladesh ni Tripura rok bo chini hima se bwlai. Assam ni Tripura rok bo chini hima se bwlai. Aboni bagwino RSS ni Okhondo Bharat bai Bubagrani Okhondo Tripura ba Greater Tipraland ekui se. Aboni bagwino abo birodita khlainani kok kwrwi Bubagra bini proja rokno bachirinani bagwi, bini raj poribarno bachirinani bagwi je issue tisamani obo Bharat borshoni osangbidanik ya. Abo songbidanni 2 bai 3 dharao tongo. 2 bai 3 dharao tongtwtwi jodi, songbidano tongtwtwi jodi, songbidanno maninai rok jodi abo riya hwnkhe, abo je songbidan mane tongnai rok onnai. Je songbidanno manewi o songbidan chwngno bachiri maya hwnkhe, o songbidanno mane leglak bwle ulo o. O songbidanno phasi rilene bwle ulo o. Amano songbidanno chwng borom rio, songbidanno je twidul tongnai rokno bo chwng borom rio. O songbidanni 2 bai 3 dharani mote Bubagra jeta sanmani abo chwng joto samil tongkhai oboisoi rina uchit. Riya hwnkhe Bharat borsho o abo o songbidan abo tatal hwnwi bui sanai. Sir, hwnkhe tabuk je tong kosong lukurokno nwng nini o tinto Sipaijala district ni beramni je luku kuthum panda, o luku kuthum panda ni bisingtwi je tabuk chini Tiprasa joto kulu lukurokno tabuk bo bubagrani logi phaiya kho, amo hai borok tongkho, aborokno nwng tamo kok kwcharna muchung? Ang hino ta lerdi, dakti phaibai di. Kaisa kogoi tongo, chini langma belai kolok wngna nangya. Jora khosoni bising chwng je kwthang tongmani, aro se laibuma swina nango. Nwng 100 bosor bachiwi laibuma swibiya, nwng 50 bosor bachiwi nwng laibuma swima hangkai, abo hai kotor town tongba. Kaisa kok tongo, Saddam Hussein bo sago, "I want to die like a tiger, not like a dog." Thwina kai mwsa hai khlai thwi de, swi hai khlai thwi chaya. Aboni bagwino nini santhaino, nini manthaino sanna bagwi nwng tamoni kiriba? Je bodolo tongwi nwng kok kubui saimiya, je bodolo tongwi nwng kok kwthang saimiya, je bodolo tongwi nwng bwkha phiyogwi kok saimiya, o dolo tongya o yakarwi phaidi. Je bodol chikon phano nwng kok kwrak saimano, kok kubui saimano, bodol chikon phano samung kotor khlai phaidi. Aswkno hambai. Sir no belai belai hambai, logi rimani bagwi.